Pasian in thuman thutak ka hi hi lah ci, hehpihna zong ka hi hi lah ci ven. Tua pen gentehna in kei pen kumpi nasem palik ci ni. Tua le ka sanggampa in Pasian deih loh, kumpi deih loh vankham bawlin ken tuak kha lian ci ni. Tua pen Pasian in hehpihna ka hi ci hi ven, ci-in ka sanggampa vankham bawlpa pen bangmah khat zong ngen loin khahkhia ziau leng tua pen bang ci ding? Tua le Pasian pen thuman thutak hi ci-in ka sanggampa manin thong sungah den na lian leng bang ci ding? Hih tengah cihnopna ah Pasian thuman hi ci-in ah kei zong thuman bangin gamta lanlan in ah ka sanggampa thong sungah den na leng kei thumanna mah hi diam, bang ciang a hoih hi ding hiam? Ahih kei leh a koici ciang kalsuan ding? Tua ciang Pasian pen hehpihna hi ci-in ah hehpih lua mahmah in amah, Pasian deih loh, kumpi deih loh nasep khat a sem thei pipi in ah hehpih lua ka hih ciang tua ci koih in ah ka mat phial le zong kei palik hi napi ing in, ka mat phial le zong khah simin, ahih kei leh man loin pengkhiasak in ah tua bang khah suah khah leng bang ci ding? Tua bang hehpihna pen hehpihna mah ahi hiam? A tua ci gamtat huai mah ding hiam cih, tua dan dotna ahi hi. Dotna hoih mahmah khat ahi hi. Hih thu pen a theology in ah zong ci lehang a thuk thei, a thuk mahmah khat hi a, mi kim in ah zong a san hak, a san khat, a sak khat ahi hi. A thu a diakdiak in ah a kammal tegel thuman thutak cih le hehpihna cih hih kammal tegel en masa lehang tua khit ciangin ah, Pasian pen hehpihna le thuman thutak ahi khawm thei mah ding hiam? Ahi khawm thei hi leh tua tegel hong zangkhia thei mah ding hiam? Piang ei mihingte lampang pan ngaihsun lehang thuman thutak hing ci leng la hehpihna kinei thei nawn lo. Hehpihna nei leng ci leng la thuman thutak dan a kikalsuan thei nawn lo. Pasian a tua ci thei mah hiam cih, en suk ding hi hang. Hih kammal tegel thuman thutak le hehpihna hong kithuahna Lai Siangtho mun nih en pat phot ding hi hang. A nih in ah Johan masa, Johan a lian 1na sungah om a, tua tegel hong sim ding hi. Johan a lian 1 a neu 14. Hih Johan a lian 1na a kipat cilin thu om a, tua thu in Pasian tawh om in ah, tua thu in Pasian ahi hi ci-in ah hong gensuk thu ci maw, thu, tua thu pen mihing hong suak hi ci. Mihing hong suak in ah eite lakah hong teng hi ci. Tua thu i cih pen Topa Jesu ahihna hong gen hi. A neu 14na ah, tua ciangin thu in mihing hong suak a, eite lakah hong tengin, eite in ama minthanna i mu hi. Tua in Pa in khat bek a neih a Tapa a piak minthanna hi a, hehpihna le thuman thutak tawh a kidim hi ci. Topa Jesu, tua thu pen mihing hong piang, tua thu pen hehpihna le thuman thutak tawh a nih in ah kidim khat in kidim thei hi ci a, a kidim hi ci a hong gen ahi hi. Dena i gen mah bang mihing lampang pan en lehang bel hehpihna le thuman thutak a nih a omkhawm thei taktak ding hiam ci ei a dingin a haksa ahi hi. Thuman ni ci leng la hehpihna kinei thei nawn lo thei. Hehpih ni ci leng la kithuman zo nawn lo, kithuman thei nawn lo thei. Ahi zong Jesu Khazih i hihna ngiat pen hehpihna le thumanna a nih in a omkhawm hi a, kikhen thei in a nih in kigawm thei hi. Kigawm thei cih ciangin ah, kikhen thei cih ciangin ah, a nih in nei tuak a, kigawm thei cih ciangin a nih in ah mi khat sungah omkhawm ahihna kimu thei hi. A neu 17na zong hong gen hi. Bang ci hiam cih leh, bang hang hiam cih leh Mosi tungtawnin thukham hong kipia a, ahi hangin Jesu Khazih tungtawnin hehpihna le thuman thutak tawh hong pia hi. Thuman thutak hong pia hi ci. Mosi tungtawnin thukham hong kipia, ahi zongin Jesu tungtawn hehpihna le thuman thutak hong pia hi ci. A neu 14na le 17na i et teh bang kimu thei hiam cih leh, tua a Jesu ngiat pen hehpihna le thuman thutak ama hihna ahi hi. Tua ciangin a neu 17na en suk lehang, tua ama hihna ahi hehpihna le thuman thutak ahihna pen eite tungah hong kipiakhia hi. Tanglai in Mosi in thukham a mite tungah piakkhiat mah bangin tua hehpihna le thuman thutak hong kipiakhia hi. Thukham hong kipiak ciangin thukham in tua hih ding ci, tua na hih kei vua le tua ci ding ci. Thukham hong kipiak ciangin ah zuih ding om a, zuih loh ding om hi. Zuih loh dingpite i zuih khak ciangin ah thukham i hong sawlna mah bangin suang tawh kideng lum maw, singkhuam tawh kikhai lum maw, thuak, thukham palsatna hangin dan piakna om hi. Tua hi in tua thukham ah hehpihna om lo hi leh kilawm hi. Gentehna in mi zi mi ta tawh mawh lo ding. A mawh na muh vua le man ding in ah, a numei ahi zong, a pasal ahi zong, suang tawh deng lum ding ci hi. Tua tengah thuman mahmah ahi ve. Thukham in mawh lo ding, na mawh vua le deng lum ding ci. Thuman mahmah. Ahi hanga hehpihna nei dingin hih tegel hehpih dingin honkhia ding ci i lungsim ah om kha ding. Ahi hang thukham ahih ciangah kideng lum ta. Hehpihna in ah mun ngah zo nawn lo. Tua hi in Mosi thukham ah hehpihna pen om lo cih theih phialphial dinga, a taktakin hong hehpih luatna a thukham hong piak hi napi, tua thukham i zuih zawh loh ciangin a hehpihna om nawn kei leh kilawm hi. Tua ciang bek tawh a nungta suak dinga hehpihna le thuman thutak hong kipia lo hi leh bangzah ta in ah i buai zen tam, bangzah ta in ah nuntakna a gimhuai zen tam. Ahi zongin Mosi thukham hi nawn lo, tu ciangin ah ahih leh Topa Jesu hong pai ciangin ah tua Mosi thukham aman kicingsak a, amah ngiat pen hehpihna le thuman thutak hi. Tua hehpihna le thuman thutak pen a nihna piak khat a hong kipia khawm ahi hi, ci-in ah hih tengah hong gen hi. Tua hi in hehpihna le thumanna pen Pasian i hihna ahi hi. Paikhiatna lian 34na a en lehang Pasian Mosi tungah hong kilak hi. Mosi tungah, Mosi muh theih ding dan khat in hong pai a, Mosi in bel mu tuan kei in ah, a vang teng maw, a nelkai teng ci ni, a Pasian taktak hi lo in, a Pasian i pai khit ciangah a nung, a huzap teng Mosi in mu hi. Tua bangah Mosi in a mu, Pasian hong pai in Mosi in a huzap teng mu in, tua khit teh Pasian hong pau ngiat in, Pasian in ama hihnate hong genkhia hi. Tua ama hihna hong genkhiatna ah Pasian pen thuman thutak le hehpihna ahihna hong paukhia hi. Paikhiatna lian 34 a neu 5 pan 7na kimu thei hi. Tua pen, tua tanglai a Mosi tungah a kilang hehpihna le thuman thutak pen tuna mihing hong suak ta hi, ci. Tua mihing hong suak ta in, tua mihing hong suakpa Jesu Khazih pen hehpihna le thuman thutak hi. Tua hi in, tua hehpihna le thuman thutak pen tanglai a thukham hong kipiak bangin tun hong kipiakhia ta hi, ci-a hong gen ahi hi. Tua ahih leh mihingte adingin hehpihna le thuman thutak tonkhawm thei lo, ahih kei leh a kikim a paikhawm thei lo ahih leh, a sanggampa, kumpi deih loh, Pasian deih loh na sem in ah, mat dinga hong om. Hehpih henla, man kei henla khahsuah leh la, amah pen thuman lo. Man henla, thong sungah khum pah, khum leh la, amah pen thuman in ah hehpihna nei lo. Mihingte adingin ci leng, hih tegel pen a pai khat in a pai theihna ding haksa a, khat veivei lampi bang om kei phial leh kilawm hi. Dena i gen thukham bang, mi zi mi ta tawh ahih kei leh angkawm a om ahih leh, a pasal ahi zong, a numei ahi zong, a nih un man ding, suang tawh deng lum ding, koi ah hehpihna om nawn hiam, mate, haksa hi. Ahi zongin Pasian adingin ahih leh hih tegel hong pai thei hi. Koici banga hong pai hiam cih tawm khat en suk lai thei hi hang. Pasian pen thuman mahmah ahih manin ah, amah ngiat thuman ahih manin, thuman bangin na sem hi. Thuman bangin na a sepna ah, a thupiak kizui lo, ama tungah kimawh ahih manin, mawhna thaman sihna hi ci ahih manin, mawhna, mawh nei mi khempeuh i sih loh a phamawh ahi hi. Tua hangin a banbanin a si i hi hi. Tua mawhna hangin sihna hi a, ahi zongin ah, tua mawhna hangin sihna ahi pen Pasian i thumanna hi a, ahi zongin hong it hong hehpih lua mahmah ahih manin tua sihna panin i kipelh theih nading, a kisihna i zawh theih nading lampi hong khonsak a na hi hi. I mawhna thaman piak kul, i mawhna hanga sih kul ahih manin Pasian in ah Tapa khat bekbek a neih Jesu Khazih hong sawl in ah tua mawhna i thaman sihna, tua thaman piak ding khempeuh sihna pen Topa Jesu in hong la in ama tungah hong tungsak in ei i mawhna hai khempeuh aman dawnin ama tungah mawhna kisuanin Korintu nihna lian 5 a neu 20, 21na gen mah bangin amah pen mawhlompi hong suakin mawhna khempeuh ama tungah kisuan, aman singlamteh tungah puakhia, Pasian hehna a sisan tawh vantung biakbuk ah lut ngiatin, a sisan tawh Pasian hehna, Pasian va thoih ngiat, Pasian hehna va thoih dam, a sisan tawh i mawhna khempeuh hong sawp siangsak, aman i ei thuak ding teng sihna ama tungah kisuan in ah aman sihna thuak hi. Tua pen mawhna thaman hi a, Pasian thumanna ahi hi. Ahi zong tua a thuman pa mah pen hehpihna tawh kidim ahih manin hong koici hehpih hiam cih leh nambat khatna dingin i gen a tapa hong sawlna tawh hong hehpih hi a, a thumanna ahih leh a tapa, a thumanna in a tapa go hi. Hong hehpihna in a tapa sawl hi. Tua zah khat in ah hong hehpihna, a thumanna in a tapa go a, hong hehpihna in ah ci mai ni, a tapa hong thokiksak hi. Hong hehpihna in ah ei zong ni khat ni teh tua Jesu Khazih a umte a thokik ding hi. A thumanna hangin ei zong i si ding a, a thumanna hong hehpihna hangin ah Jesu sungah i thawhkik mah bangin, nuntakna i ngah bangin ni khat ni teh i pumpi tawh i thokik ding hi. Pasian a dingin ah hih teh a nih in piangkhawm thei a, zong piangkhawm thei tak, piangkhawm takpi hi. A thumanna lah compromise lo maw, a compromise, a thuman in, hih tengah thuman zo lo in tawm khat zehphi pak in ah, tua ciangah thuman kik, tua ciangah hehpihna tawh kidim mahmah napi, hih tengah lempha lo ciah hehpih lo pak in ah, kiheikhia pak in ah, zehphi pak in, tua ciang hong hehpih kik cih dan om lo. Mihingte a pen tua dan ahi hi. Ahi zong Pasian a tua dan om lo. A thumanna pen 100 ah 100 thuman. A hehpihna zong 100 ah 100 hong hehpih. Tua hi ciah a thumanna 100 le 100 hong thuman ahih ciangah a tapa hong go ngeu mate, sihna thuak ngiat, hong hehpih ngiat ahih ciah a tapa ngiat khat bek a neih hong sawl ngiat, hong hehpih ahih ciah sihna pana hong thosak, hong sihna hong gualzosak. A thuman ahih ciah sihna go ngiat mate. Tua hi na. Pasian a ding hih tegel piang thei hi. Mihingte a dingin piang thei kei cing ci nuam khang, ahi zongin piang haksa mahmah hi mihingte a dingin. Ahi zong Pasian a dingin ah thumanna le hehpihna a nih in 100 ah 100 kipumkhat thei a, 100 ah 100 tonkhawm thei in a nasepna zong tua mah hi. Ni khat ni ciangin ah Pasian thumanna hangin mi tampi tak hell gam tung ding a, hong hehpihna hangin mi tampi tak vantung gam tung ding hi. Vantung gam na tun ciang, vantung gam ka tun ciangin ka gen theih ding bang bek om hiam cih leh Pasian hong hehpihna hi ka cih ding bek om a, hell gam na tun leh na tun ciangin na gen theih ding bang om hiam cih leh Pasian thuman hi cih bek na gen theih ding hong om ding hi. Bang hang hiam cih leh hell gam tungte zong amau mawhna i thaman, amau teel, amau utzawkna mun Pasian tawh om nuam lo, Pasian deih lo ahih manin Pasian tua tengah a koih hi a, Pasian thumanna ahi hi. Tua mah bangin ah vantung gam tungte ahih leh Pasian hong hehpihna hi a, ei thumanna, ei tawh kituak pen hong pia ding hi leh hell. Tua hi in ei tawh kituak penpen hong piak leh hell hi in, hell a tung khempeuh pen Pasian thuman tak ei cih ding hi a. Ahi zongin ah ei tawh a kituak lo hong piak hehpihna i cih pen vantung hi in, vantung gam i tun nak leh Pasian in hong hehpih tak ei i cih ding bek a om ahi hi. A nih in ama din pian khan piang a, a nih in ah a piang tansuak le a piang lai ding tawntung dongah a kizom ding. Bang hang? Amah ngiat thumanna, amah ngiat hehpihna hi. Tua hi in, denai gen mah bangin a tawpna ah mihingte a dingin a piang lah mah hi. Ahi zong Pasian a dingin piang thei hi. Hell gam a tungte Pasian thumanna hi. Vantung gam a tungte Pasian hong hehpihna hi. A nih in ah a piangkhawm hi a, tua a piankhopna zah khat mah in ah Pasian in a tapa hong sawl hi a, a tapa hong go ahi hi. Mawhna thu a khen hi a, ahi zong mawhna thukhenna panin ah suahtak nading ahih kei leh gualzawhna hong pia ahi hi cih tua teng tawh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.